shi de zare, hkang hpe na shawng nut nut, hpa sha i ni hpungra i. Zayau e ti hte shana, nga tsang ai shaloi, Yehowa nga garai, nga raw shu hpe e hkang hpe na chyeju nu, hpa sha i ni singra i. Shi bang si rang hta dum nu nga, tara yum yum du du na up tarang hta nga li, na she lu me. Nang sha mar dang hta n du na, rapu hta nga zun shung nga lahpa shang hpe na i, e shaloi. Shamaw e htar gung adawng nga na pyawng e. A shawng na htar gung adawng nga na shame. Shamaw e htar gung adawng nga na pyawng e. Mahkawn shakawn lai mau sai, Yangon Women Quartet ni hpe chyeju dum sai hku re. Dai na ma kalang bai, anhte nu wa hpunau ni hte, Jinghpaw lamang, i mungga n-gun lagaw la na matu, ahkying den jaw ai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, sakse hkam na matu, lajang ya ai nawku hpung hpe ma, grai chyeju dum ai hku re. Anhte gaw, chyeju dum ai ngu ai ga, galoi tsun ai kun, i, nu wa hpunau, chyeju dum ai ngu ai ga hpe, law malawng anhte galoi tsun ai ta? Chyeju hkam sha ai ten hta, tsun ai law malawng re i, chyeju hkam sha ai ten hta, lama ma lu hkap la ai ten hta, chyeju dum ai ngu ai ga hpe anhte gaw tsun ai rai nga ai. Rai timung, anhte nang gap gaw chyeju dum ai ngu tsun timung, anhte myit masin kata gaw, chyeju dum ai myit gaw galoi ten hta byin wa ai ngu hpe, atsawm sha i, tam sakwan yu ai shaloi, lama ma hkap la ai shaloi, lama ma lu la ai shaloi, chyeju dum ai myit byin wa n re i? Galoi gaw byin wa ta, ngu shaloi i, dai ni nu wa hpunau ni hpe dai de seng na ma kachyi mi sakse hkam yu ai. Lai wa sai, maning i, maning na ndai ten hta, 2020 ning, November shata, ndai ten hta, ngai grai machyi kaba byin ai. Machyi kaba hkrum na, ya ndai studio gawk kaw sha, shata mi ram yup ra na kaw re mat ai. Jinghpaw lamang ma shata mi ram n lu shang mat ai i, nu wa hpunau ni nkau mi dum na re, naw dum na kun i. Shata mi ram ngai ma sakse hkam yu di mai shang lawm mat ai. Ndai asak prat du hkra, kalang mi ma ngai ndaram na na n machyi ga i, tsi rung ma kalang ma n lung ga, ya du hkra ma tsi rung n lung ga. Daram na hkra kalang ma n machyi ga, law htum bat mi ram, bat mi ram machyi hte mai sai. Rai tim, maning na ndai ten hta, machyi kaba hkrum na, bat mi rai tim n mai hkraw, bat lahkawng tim n mai hkraw, shata mi ram na mat wa. Mungga madat tim yup ra ntsa na sha madat ai. Tsi rung sa na ma gumhpraw kai ma mat i. Tsi ni sha, tsi ma kai law mari sha kau i. Tsi nau law sha na kara ma kai run mat ai. Kara ma kai run. Rai yang, ya bai myit yu ga nga jang, maning na ndai ten hte, ya, dai ning na ndai ten wa n bung taw i, ya nu wa ni man hta ngai gaw dung na sakse hkam taw ai. Anhte hpe myit yu yang, chyeju rai nga ai. Maning na ndai ten hta ngai ndai hku dung taw ai, ndai kaleng taw ai. Dai ning grai chyeju dum ai Karai Kasang hpe i. Galoi gaw chyeju dum ai myit byin na ta ngu yang, anhte gaw gade ram gawng kya ai re ta, gade ram gawng kya wa re ta ngu hpe dum chye wa shaloi, myit dum wa shaloi, chyeju dum ai myit byin wa ai. Dai shaloi she chyeju dum ai myit byin wa ai. A ya hkam ja taw shaloi, Chyeju dum ai n re, chyeju hkam sha taw shaloi chyeju dum ai myit n byin wa ai. Galoi gaw jet ai chyeju dum ai myit pru wa ta, ngai gaw gade ram gawng kya ai wa rai nga hka. Chyeju n nga jang ngai gaw, ndai gaw dung taw yang, dung na ahkang lu ai wa n re, mungga tsun yu timung, ndai dung na matu ahkang lu na n re ai, chyeju a majaw rai nga ai. Ngai gaw grai gawng kya ai wa re ngu, madu na hkrang hpe bai dum wa shaloi chyeju dum ai myit byin wa ai. Chyum laika anhte nga ai, dam mat ai kasha i, dam mat ai kasha. Galoi gaw chyeju dum ai myit byin wa ta i? Shi na hkrang hpe shi mu wa shaloi, gade ram gawng kya ai wa ngai rai nga ta? Nta kaw na pru ma wa shaloi, Lauban byin na matu pru ma wa timung, ya Lauban hkum nga, shat sha na pyi n lu nga hka, nye na atsam de shat pyi n mai sha nga hka. Grai gawng kya ai shi na hkrang hpe mu wa shaloi, nta de wa na matut na shani jahku chyeju dum na sak hkrung ai i, shani jahku chyeju dum na sak hkrung. Shat lu sha na chyeju dum ai n re sai dai shaloi wa i. Dai ram gawng kya ai ngai hpe chyeju jaw da ai kawa myit masin hpe hkap la ai shaloi, chyeju dum ai myit gaw shani jahku dai myit hte sak hkrung ai. Dai majaw dai ni, jet ai chyeju dum ai myit gaw hpa ta nga yang, anhte a gawng kya ai hkrang hpe bai myit dum la nna, bai mu tam la nna, dai ni du hkra anhte hpe woi lakawn ya ai chyeju jaw ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai gaw, jet ai chyeju dum ai myit rai sai. Dai ni ma nu hpunau hte rau, ngai gaw sakse hkam htawn tsun taw ai wa rai timung, ngai nan ndai mungga hpe hkam la taw ai hku na sakse hkam taw ai re, nu ni hte rau, ngai nan, ngai ma mungga hkam la taw ai re. Anhte ndai sara kaba Oksobak na makam masham hpe yawng de sharin la nga ga ai, ya anhte nu hpunau ni i. Sara kaba ma anhte hpe htet kau da ai. Karai Kasang a nchyang mayam hpe gaw gap mu, masha hpe hkum gaw gap, Karai Kasang a nchyang mayam hpe gaw gap, Karai Kasang a nchyang mayam a makam masham hpe sharin la ra ai. Anhte sara kaba Yawsep gaw dai hku htet wa ai re majaw, anhte dai ni nu hpunau ni, Karai Kasang a nchyang mayam sara Oksobak na makam masham sharin la taw nga re ai. Rai yang, anhte gara hku sharin la taw nga ai ngu hpe dai ni, ngai ma sharin la hkam lu ai ram, shat lai lai mayu ai. Ndai Gangnam nawku jawng, sara kaba na Korea, Gangnam, ndai sasana jawng kaw, ndai Chyum jawng lung taw Chyum jawng ma ni nga ai. Ya dai kaw kadai nga ta nga jang, ngai hte hkau ai nye na jinghku ma langai nga ai. Shi ma ya Karai Kasang a chyeju majaw dai kaw sasana jawng lung taw ai. Anhte Myen masha, Korea brother hte dinghku shang na ya, sara kaba na nawku jawng kaw sasana jawng lung taw ai ya, ya anhte Myen masha lawm wa sai i, anhte Myen mung na masha, sara kaba Oksobak na jawng kaw sasana jawng lung taw gaw, anhte Myen masha lawm wa sai. Dai majaw, dai sister hte gaw kalang lang matut mahkai lu ai, shi ma sakse hkam dan ai, shat lai lai ya ai, dai shaloi na lu ai. Hpa na lu ta nga jang, sara kaba gaw ya grai myit tsang taw ai da. Hpa bai myit tsang a ta nga jang, mayak manghkang nga ai majaw myit tsang ai n re. Nau hkum tsup ai majaw, nau hpring tsup ai majaw myit tsang ai. Ya, sasana jawng ma ni hpe yu ai shaloi, grai myit tsaw ai da, ndai ni gaw. Lu na sha na hte seng na hpa mung n tsang ra ai. Lu na sha na hte seng na hpa n tsang ra ai, dai majaw, mayak manghkang ngu ai n nga ai majaw, makam masham sharin la na grai yak wa ai. Ya ndai ni hpe gara hku makam masham sharin na na re, ngai grai myit tsang ai, ngu tsun ai da, sara kaba gaw. Nu hpunau ni, sara kaba, Karai Kasang a nchyang mayam myit tsang ai hte anhte myit tsang ai gaw n bung taw nga i, ngai man ndai na shaloi, ngai myit tsang taw hte Karai Kasang a nchyang mayam myit tsang taw gaw n bung nga hka, anhte nu wa ni galoi myit tsang ai ta? Yak hkak wa ten n re i, kyin dut wa ten n re i? Rai tim, Karai Kasang a nchyang mayam ni gaw dai hku n re, grai hkum tsup wa jang she myit tsang ai da. Dai lachyum gaw hpa rai ta, nu wa ni? Hkum tsup ai ten, hpring tsup ai ten hpa na myit tsang ai rai. Hkum tsup nna, Karai Kasang n lawm ai sha sak hkrung na matu majaw da. Grai hkum tsup sai majaw, Karai Kasang n lawm ai sha sak hkrung wa na re sai, dai majaw myit tsang ai da, dai sak hkrung lam hpe myit tsang ai. Korea gumsan mungdan gaw, ndai asuya grai kaja majaw, shat n lu sha ai masha mung n nga ai, bungli n nga ai masha mung n nga ai, yawng hte rap ra ai, yawng hte shang gumhpraw nga ai. Dai majaw, ma law law nga ni hpe mung, madi shadaw ya ai, gaida num ni nga yang mung madi shadaw ya ai, matsan ai ni hpe mung madi shadaw ya ai. Dai majaw, Korea mungdan kaw nga na nga jang, shat n lu sha na n tsang ra ai. Dai majaw, shanhte sara kaba magam gun wa shaloi gaw, sha na hpa mung n nga na dai hku sha, bat mi ram nta kaw sha rawng taw ten mung nga i. Sha na hpa n nga majaw, ndai hpun hpyi hpe gawng la na dai hpe i, shup na dai hpe shadu sha ai ten mung nga ai, kan grai machyi ai nga i. Dai majaw, Karai Kasang hte shani jahku lu na sha na hte seng na mung Karai Kasang hte matut mahkai ra ai. Karai Kasang hte grau na myit htep ai hku sak hkrung na matu ahkaw ahkang lu ai. Rai timung, ya shi na jawng ma ni hpe yu na nga jang, sara kaba gaw ndai i, hkau sai jaw sha mayu timung, ye hkye mung jaw sha mayu timung, shanhte na matu hpa manu n dan i, hkau sai gaw dai pyi daw na shaw na shadu sha mai ai. Ye hkye tita gaw hpaw na ice cream shaw sha mai ai. Aloi sha re ai. Dai majaw, ya chye htam i, shat kaw si ai nga jang, shadu sha pyi n ra ai, phone shaga dat jang, dai nta kaw du hkra delivery ahkyak hkra hpoi rai du wa i. Korea mungdan gaw dai hku rai masai. Dai majaw, lu sha le seng na hpa mi manghkang n nga majaw, Karai Kasang hpe kamsham na matu grai yak wa ai. Dai majaw, grai myit tsang ai, ngu tsun ai, nga tsun ai. Rai yang, anhte nu wa hpunau ni dai ni, yak hkak ai ni ma lawm na re, ya nbung ntsa kaw madat taw ni ma yak hkak ai ni ma lawm na re. Rai yang, anhte gaw sara kaba Oksowpak byin shangun mayu ai i, byin shangun mayu ai masa hpe i, ahkye ni hpe, ahkun yi, myen hku gaw, ahkaw ahkang hpe anhte gaw lu ai rai nga i. Anhte a mayak manghkang a marang e, anhte gaw Karai Kasang hpe matut mahkai na matu ahkang naw lu taw nga ai, anhte gaw. Ya shanhte mungdan kaw dai ahkang n nga masai. Dai majaw, da shang hpa galaw ra ta jang, da shang lusha gam ra ai. Da shang lusha gam shangun na, Karai Kasang hpe matut mahkai shangun ai. Lusha taw ai n re majaw, lusha da shang gam na, Karai Kasang hpe matut mahkai shangun ai. Dai ni ngai man dai sakse hkam ai hpe na lu shaloi, ngai hkam sha taw mayak manghkang gaw, sara kaba Oksowpak na matu nga jang, makam masham hte sak hkrung na matu ahkaw ahkang rai nga hka, dai ahkaw ahkang gaw ngai lu taw rai nga hka, sara kaba Oksowpak ra sharawng awng taw ai ahkaw ahkang gaw ndai rai nga hka, i. Karai Kasang a nchyang mayam ni sak hkrung mayu ai makam masham sak hkrung lam gaw ndai rai nga hka, dai hpe chye na wa shaloi, i, myit gaw grau byin wa ta, atsang awang rai wa n ri, atsang awang rai wa ai. Dai majaw, Karai Kasang nchyang mayam ni a makam masham hpe anhte sagawn yu shaloi, shanhte hkam sha ai mayak manghkang gaw hpa ta i, anhte hkam sha ai mayak manghkang gaw hpa ta? Shanhte hkam sha ai mayak manghkang gaw hpa ta? Karai Kasang n lawm ai sha, shanhte myit tsang ai lam gaw hpa ta? Shanhte myit tsang ai lam gaw, Karai Kasang n lawm ai sha sak hkrung na hpe myit tsang taw nga ai. Rai timung, anhte a myit tsang ai lam gaw hpa ta? Anhte na magam bungli, anhte na sak hkrung lam, mai kaja ai hpe sha anhte ra sharawng ai. Yak hkak wa jang anhte gaw myit tsang ai, myit ru ai. Dai majaw, myit tsang ai lam n bung ai hpe ma mu lu ai shaloi, Karai Kasang a nchyang mayam na makam masham sharin la ngu hpa ta i? Anhte na makam masham de, Karai Kasang nchyang mayam makam masham e hpa ben ta? Shabung dat ai ni, adjust i, shabung dat ai, shabung dat ai, makam masham gaw dai rai sai, shabung dat ai. Ngai shaman mayu gaw ndai hku, rai jang, Karai Kasang nchyang mayam gaw gara hku sa taw, dai hte shabung dat. Dai gaw anhte na makam masham sak hkrung lam rai sai, ngu hpe. Ngai ma, dai sakse hkam ai hpe na lu shaloi, myit n-gun byin wa lam hpe nu wa ni hpe ma kachyi mi shalai lai mayu ai re. Ngut jang langai naw nga i. Dai, anhte nu wa hpunau ni ma, Chyum laika kalang mi ngut hkra hti ga ni, chyeju hte ta shawt yu. Chyum laika kalang mi ngut hkra. Kalang mi ngut hkra nga jang nau n law ai jang, lahkawng lang nga jang gaw law wa na kun i? Lahkawng lang ngut sai ni. Ngai gaw masum lang ram ngut sai majaw, lata sharawt na ahkang n lu shi e nga majaw n sharawt ai kun ni, lahkawng lang nga ni, masum lang nga ni, masum lang nga jang naw nga shi, mali lang nga jang i naw nga na kun? Hpa re re. Hpa hpe tsun yu ta nga jang, Chyum laika 10 lang ram hti ga wa hte, 10 lang ram ngu a ningpawt kaw na ninghpang, htaw hpang jahtum du hkra hpe tsun i, asa asung, yan hkawng gaw. 10 lang ram hti ga wa hte, kalang mi sha hti ga wa bung na i? I bung na rai. 10 lang ram hti ga wa makam masham hte, kalang mi sha hti ga wa makam masham i bung na rai. Nawku hpung hpang hkan nang wa ai, laning mi sha naw na ai hte, hkye hkrang la lam lu sai, 10 ning ram na ai wa makam masham bung na i? Nawku hpung hpang ndai hku sha hkan nang wa ai brother sister makam masham hte, magam gun taw ai hpung sara ni a makam masham bung na i? Anhte gaw dai hku shingdaw yu shaloi, dai hku jep yu shaloi, anhte myit mada da ai, anhte shadu da ai makam masham madang ngu gaw gara hpe tsun a ta? Anhte du taw ra na madang ngu gaw gara hpe anhte dawdan da ai ta? 10 ning ram nga jang gaw, ndai madang gaw re ra sai. Magam gun ai, 5 ning ram nga gaw, ndai ram gaw re ra sai. Ngai man dai hku dawdan ai ten nga, ya ngai ndai gaw magam gun taw lai na sai. Ya ndai madang ram gaw re ra sai re wa. Ya ndai ram n du hkraw shi nga, na madu hkum madu tang, n du dum ai ten mung nga. Rai, anhte masat da ai madang gaw gara hpe tsun a ta? Rai jang, sara kaba, kawk Karai Kasang a nchyang mayam masat da ai madang gaw hpa rai ta? Dai ni anhte let me adjust i, let me nyi yu ga i. Kai nu wa ni, 10 lang ram Chyum laika hti ngut sai nga jang, gara hku byin wa na ngu shadu ai. 10 lang ram hti ga sai nga jang, gara hku byin wa na ngu shadu ai. Ngut jang, nawku hpung hpang, 10 ning ram hkan nang wa sai nga jang, 15 ning ram hkan nang wa sai ngut jang, gara hku byin wa na ngu shadu ai. Madu na asak hkrung lam hta, kaning rai laklai wa na ngu shadu ai rai. I mai htai ai kun n chye i? Ngai hkrai sha san, ngai hkrai sha htai ai hku byin taw nga i? Gara hku byin wa na ngu shadu ai, anhte nu hpunau ni. Langai mi htai ngut jang, ngai matut na tsun na, kai mai hpaw na hkang e jaw da kun? Dai hku ya sara tsun ai hku nga yang, makam masham mung grau nna chye na wa na re. Mi sara tsun ai hku myit mung hkoi tsaw wa na nhten. Hku chye na chyeju kaba sai. Re. 10 ning ram madat ga wa hte, 2 ning madat ga wa gaw bung na n re i? 10 ning ram madat ga wa gaw yawng chye wa sai n re i? Ya, Hkawhkam laika daw kaba, 2 Hkawhkam laika daw kaba 5 nga hte kalang ta hpa chye na, anhte hpyen du Naman wa a lam re sai, ngu hte kalang ta chye n re i? Chyum laika hpung sara wa ya, chyum daw sha naw tsun dat hte ya, ndai hpa lam tsun na re ngu kalang ta rim hkrup ai n re i? Ya hpa hpe tsun yu ngu kalang ta chye wa sai. Na wa jang gaw yawng hpe ndai hkau wa i, alut, myen hkun alut lu wa. Ndai gaw anhte hpung masha ni hpe jahpawt jahku morning devotion mungga wai awn let, ngai ma ndai lam de seng na san yu ai. Anhte Taungdi hpung masha ni gaw gara hku byin wa na ngu shadu a ta? Ya anhte nawku hpung hpang hkan nang wa ai, grai n na shi ai, ya ndai gaw nkau mi gaw 3 ning, nkau mi gaw 5 ning, yawng gaw 10 ning a lu daw, 5 ning, law htum 5 ning a lu daw ni hkrai re taw majaw, anhte ma na wa jang gara hku byin wa na ngu shadu ai ta, ngu san yang, mahtai amyu myu pru wa ai, kaning nga mahtai pru wa ta? Myit adui tsun ai zawn ni, mungga hpe grau chye wa na re, sara nga tsun ai ni mung nga ai. Myit grau na grit nyem wa na re nga tsun ai ni mung nga ai. Ngut jang hpa ta? Sara da, myit grai tsaw wa na re ngu tsun ai ni mang nga ai. Hpa na ta yang yawng chye wa sai majaw myit tsaw wa na re. Myit tsaw wa na re ngu htai, mahtai gaw amyu myu byin wa, mahtai gaw amyu byin wa i. Rai sai, ndai gaw anhte shadu ai mahtai re, dai ni Karai Kasang a nchyang mayam tsun mayu ai gaw hpa ta ngu hpe ngai bai sang lang dan ai. Dai majaw dai na nu wa hpunau ni hpe ma dai lam tsun dan na re. Ndai maigan gaw sasana sa daw sara kaba langai nga ai. Shi hpe sara Usobak gaw shanhte ndai hpung sara ni mahkawng na she, meeting i, bawng ban hpawng gaw tsun ai da. Nang gaw Good News Mission magam gun hta grau nna i, Myen hkawng e gaw အဆိုးဆုံးသူအနေနဲ့ အသက်ရှင်ပါ. Anhte Jinghpaw hku gara hku ga gale na ta? အဆိုးဆုံးသောသူအနေနဲ့ အသက်ရှင်ပါ. Grau na n shawp n kap ai wa hku na sak hkrung ra u, ngan re. Yawng hta na, yawng hta na nang gaw n shawp dik htum ai hku na sak hkrung u, ngu tsun ai. Ndai ga tsun yang, anhte nu hpunau ni chye na na i? Chye na i? N shawp dik htum ai wa hku na sak hkrung u, ngu tsun ai. အဆိုးဆုံးသောသူအနေနဲ့ အသက်ရှင်ပါ. Ngai ma ndai sara kaba Sakse Hkam hpe na lu shaloi, ngai gaw magam gun taw timung, n shawp dik htum ai hku na sak hkrung taw wa n re. Ngai gaw, Myen hku gaw မဆိုးဘူး i, a shi hta na ngai gaw, မဆိုးဘူး re, dai myit nga. N shawp dik htum ai wa hku na sak hkrung u, ngu tsun ai. Anhte nu hpunau ni ma, makam masham sak hkrung lam, nawku hpung kaw hkan nang wa shaloi, gara hku sak hkrung na ta? Kaja dik htum ai wa hku na n re sha, gara hku ta? Gawng kya dik htum ai wa, n kaja dik htum ai wa hku na sak hkrung na na re da. Ngut jang, sara kaba gaw san ai. Nanhte nawku hpung hpang hkan nang wa grai na jang, magam gun wa grai na jang, Chyum laika hte grai hkau wa jang, Chyum laika yawng hpe chye na wa jang, gara hku byin wa na ngu shadu ai ta i, sara kaba myit ngai san ai ga san i, sara kaba dai hku san ai re. Dai shaloi, nkau mi gaw amyu myu tsun ai li, myit hte nu hpunau ni htai hte maren sha rai le, grit nyem wa na, myit tsaw wa na, i, chye chyang wa na, makam masham kunghpan wa na, amyu myu htai ai. Rai tim, shanhte myit n mada da ai mahtai hpe sara kaba gaw htai dat ai. Dai kaning nga ta? Dai mahtai kaning nga ta nga jang, nanhte Chyum laika de hkau chyap wa magang, Chyum laika hpe grau chye na wa magang, nawku hpung hpang hkan nang wa na magang, hpa re ngu hpe chye na wa na ta yang, nanhte gaw, Myen gaw, လူဆိုးဖြစ်တဲ့အရာကို သဘောပေါက်လာမယ်, nga i, Myen hku gaw. Jinghpaw hku ni nga ta, လူဆိုး grai n shawp ai wa re ngu hpe nanhte gaw grau na chye na wa na re. Grai, anhte nu hpunau ni, ndai ga hpe myit mada da i? Makam masham sak hkrung lam hta ndai madang hpe myit mada da i? Anhte myit mada da madang ga re da. Kunghpan wa na, chye chyang wa na, dai hku myit mada da n re. Ya sara kaba dai hku n re, tsun ai. Nanhte gaw grai n shawp ai ni ngu hpe chye na wa na re ai da ni. Dai gaw makam masham a grai tsaw ai madang re ai. Shanhte kadai mung myit n mada da hpe sara kaba gaw htai dat. Dai shaloi ngai ma ndai sara kaba Sakse Hkam hpe madat na kajawng wa ai. Na magang hpa magang re wa na ta? Na magang, na magang grau nan chye wa na gaw hpa ta? Chyum laika law law chye wa na lam re. Madu gaw gade ram gawng kya, Madu gaw gade ram matsat shabat re, Madu gaw gade ram n shawp n kap ai wa ngu hpe grau na chye na wa na re ai. Dai majaw sara kaba gaw, shaning 5 shaning, shaning 6 shaning magam gun ai shaloi, Madu hkum hpe Madu n mai kam ai ngu, galoi mung matut n tsun taw ga hpa ta? Chyum laika hpe hkau chyap ma wa shaloi, Madu hkum Madu n mai kam ai hpe matut na galoi mung anhte hpe tsun dan taw re i? Anhte gaw, sara kaba gaw galoi mung ga tsun tim ndai lam sha tsun nga ai law, hkye hkrang la lam sha tsun ai, laga lam n tsun na n nga ai kun law, ngu anhte gaw lang lang dai hku hkam sha ten nga ai. Ngai hpe dai hku san ai masha ni mung nga ai. Sara kaba gaw hpa na dai lam sha tsun na ta nga jang, dai lam ahkyak htum re majaw le i? Dai majaw anhte myit mada da gaw hpa re ta? Dai ni Karai Kasang nchyang mayam myit mada da gaw, grau nna anhte na hkrang hpe chye na wa ai lam re ai. Chyum laika hti magang anhte na gara hkrang ta? Karai Kasang hte nhtan shai ai hkrang hpe chye na magang, chye na magang rai jang, Madu a hkrang hpe, Madu a myit hpe kabai na matu loi magang i? Anhte ndai hkiya ni nga i, ya hpyen lu hkiya ni nga ai, hpai da da ni, hpai da da ni nga, hpai da kaba ni, hpai ya ngu na i, hpai da da. Hpa na shanhte gaw hpai da da kaw na n lu lawt ai ta? Hpa na ya hpyen lu ai hkiya ni gaw ya hpyen kaw na n lu lawt ta yang, shanhte hkum shanhte kam ai majaw, ngai ndai lang hpai da da jang dang na re ngu kam ai majaw, dai myit majaw, hpai da da kaw na n lu lawt ai. Nta ni yawng pawng sha yawng nga shara n nga wa timung, ya na lang rang dang na re ngu myit naw nga. Dai majaw n lu lawt ai. Madu hkum Madu kam ai myit gaw dai rai sai i? Dai majaw Madu hkum Madu galoi gaw n mai kam a ta yang, Madu gaw gade ram sawng ai rai ta ngu hpe chye na wa shaloi, n kam mat sai i? Nu wa hpunau ni hpe jahkring jahkring gumhpraw masu sha ai, ni hpe gumhpraw hkoi ya na i? Gumhpraw hkoi ya na, ya hkring galu jang jaw na yaw, bai wa wa na yaw nga tsun da na, kaja wa gumhpraw lu shaloi n wa wa ya ai. Kalang mung n rai, lahkawng lang mung n rai, dan re masha hpe matut na gumhpraw naw hkoi ya mayu i? N hkoi ya mayu sai i? Hpa majaw shi na lam atsawm sha chye mat ai majaw, n hkoi ya sai. Dai hte maren sha re, anhte wa gaw n mai kam ai nga sai kaw na gaw, shi hpe galoi mung gumhpraw n hkoi ya sai. Anhte hkum anhte ma dai hku re, ndai hkum, ndai wa hpe gaw, i, n mai kam ai hka, ndai hkum hpe gaw n mai kam ai, ndai myit hpe n mai kam ai, ndai kaw na pru wa ai, i, maw man ai lam hpe n mai kam ai nga jang, Chyum laika hpe kam na matu loi wa ai. Dai ni Chyum laika chyinghmyi hti yu ga, dai ni ma grai lai wa sai. Roma laika daw kaba 7 kaji 22 kaw na 24 du hkra hti yu ga i. Roma laika daw kaba 7, daw kaji 22 na 24, kaning rai nme law, nye kraw lawang myit hte Karai Kasang a tara hta e ngai kabu gara nga nngai, rai timung, nye a daw shan ni hta e tara kaga gaw nye myit mang hta rawng ai tara hpe gasat hkat nga ai rai nna, nye daw shan ni hta e rawng ai yubak tara hta e ngai hpe bawng dung shangun nngai, ngai mu ni ai. Daw kaji 24, chyum sha hkrum ai ngai wa e, ndai si shangun ai hkumhkrang hta na ngai hpe kadai wa mawai la na law e. Ndai gaw Pawlu, kasa Pawlu yawn madai ai, myit htum, madu hkum madu myit ru ai ga re. Ndai shaloi kasa Pawlu gaw hkye hkrang la lam n lu shi ai n rai, hkye hkrang lam lu ngut sai. Rai timung, kaning nga ta? Anhte myit hti lai sai, Chyum laika kaning nga ta? Shi na myit kraw lawang hta Karai Kasang a tara hpe, kabu gara myit hte hkan nang mayu ai myit nga timung, tara hte, kaga tara gaw shi na myit kata gaw rawng ai, dai hpe gasat na kadai gaw dang mawa dang yang, dai kaga tara gaw dang mawa shaloi, shi gaw bawng dung hkrum sai, gyit hkang da hkrum sai. Dai majaw, ndai hkum, chyum sha hkrum ai ngai wa e, ngu tsun i, Myen hku gaw, ငြိုငြင်သောသူ ဖြစ်ပါသည်တကား, chyum sha hkrum ai ngai, ndai chyasi hpe kadai gaw hkye la na ta? Shi hkum shi chyasi ngu hpe mu wa n rai, chyasi ngu hpe mu wa. Ngut jang, Timohti laika daw kaba 1, 1 Timohti laika daw kaba 1 kaji 15 kaw na 16 ma hti yu ga, yubak kap ai ni hpe hkye hkrang la na matu mara, Hkristu Yesu gaw mungkan ga de du ra ai nga ai ga gaw, kangka re ai hte kaja wa hkam la ging ai ga rai nga ai. 16, dai yubak kap ai ni hta ngai mahtang yubak kaba htum ai wa rai nga nngai, rai timung, Hkristu Yesu gaw shi a matsan dum ai yawng mayawng ngai yubak kaba htum ai wa hpe madun dan lu nna, htani htana asak lu la hkra, hpang de shi hpe kamsham na mara ai ni a matu mara, kumla tai na majaw, ngai hkum nan chye lu la ni ai. Kai, anhte ahkyeng de hti, ahkyeng hte ka hta hpe kaning nga ta? Dai yubak kap ai ni hta ngai mahtang yubak kaba htum ai wa rai nga nngai. Pawlu ndai ga tsun taw shaloi, hkye hkrang la lam hkrum ngut sai. Ngut jang, Timohti laika re majaw, kadai da, Timohti hpe, shi na kasha hku ma tsawra ai, shi na dabe ma re ai, Timohti hpe sharin shaga ai ga re. Yubak kap ai kata na ngai kaba htum ai wa re, ngai gaw ndai hku sak hkrung taw nga ai. Rai, Timohti nang ma ndai hku sak hkrung ra ai. Yubak kap ai kaw na ngai gaw kaba htum ai wa re, ndai myit. Makam masham kunghpan wa ai gaw ndai hpe tsun ai re i. Yubak kap ai kaw na kaba htum gaw ngai re ai. Anhte nu ni gara myit mada da ta i? Ya Pawlu gaw, Pawlu myit mada da lam gaw, sara kaba Aung Suu Bak myit mada da lam yawng gaw bung taw ai, anhte myit mada da lam gaw dai hku re kun i? Ngai gaw yubak kap kaw na kaba htum re. Timohti hpe atsawm sha sharin shaga ya. Shawng nnan kaning nga ta? Ndai hkum chyasi re ngai hpe kadai gaw hkye la na ta? Chyum sha ai ngai rai nga hka. Rai timung, Madu Yesu gaw shi hpe shalawt la ai. Pawlu dai hku sakse hkam. Ngu jang ya, makam masham sak hkrung taw ten hta ma, gara hku myit hte sak hkrung ta? Yubak kap ai hta na kaba htum gaw ngai re. Dai hku matut na sak hkrung taw re. Shi yubak galaw na tsun ai n re i, Pawlu yubak galaw taw na ndai ga tsun ai n re. Rai tim, shi na hkum hpe shi atsawm sha chye na shaloi, yubak kap ai hkra na kaba htum mung ai re. Timohti hpe ma, dai hku sak hkrung na matu lam madun ya taw ai. Anhte hpe ma, dai ni ndai chyum laika hti shaloi, ndai hku myit mungkan hte sak hkrung na matu lam madun taw re. Ngu jang, ngai bai hti yu ga i. Luka laika daw ba 5, daw kaji 4 kaw na 5, ngu jang daw kaji 8. Ga tsun htum jang, hka sung ai shara de naw sit nna nga ja nna matu nanhte sumgawn ni hpe jahkrat mu, ngu nna Simun hpe tsun wu ai. Simun gaw, Madu e, mana tup anhte shakut ga timung, hpa mung n lu gaw ai, rai timung, na a ga majaw ngai sumgawn jahkrat na we ai, ngu nna htan wu ai. Daw kaji 8. Simun Petru gaw dai mu jang, Yesu a lahput nhpang e dingnyawm nna, Madu e, ngai kaw nna wa mat u, ngai gaw yubak kap ai masha rai nga nngai, ngu wu ai. Kai tinang hpunau ni, ndai Luka laika daw ba 5 hpe yawng hkau na re i? Petru sinra tup nga rim tim nga n lu ai. Rai timung, Madu Yesu gaw shi na li ntsa hkring mi dung na mungga tsun ngut ai hte, na li hpe htawt, htawt sung ai kaw sumgawn jahkrat. Dai shaloi, ndai Petru gaw ndai ga hpe kam ai n re, myen hku ngai gaw a na i, Madu Yesu tsun ai majaw, myit sha mungga madat da re ngang gaw, ya Madu Yesu na ga madat yang mung n mai ai majaw, dai hku kun i, gara hku kun n chye, makam masham de jahkrat ai n re sumgawn hpe. Dai hku jahkrat shaloi nga kai law lu la shaloi kaning rai ta? Petru gaw, mara kap ai ngai kaw na pru mawa u, Madu e. Petru a sak hkrung lam na turning point i, shawng nnan kayin ma wa ai shara gaw dai rai sai, shawng nnan kayin ma wa shara. Anhte nu hpunau ni ma, hkye hkrang la lam hkrum sai ni gaw, galoi mung, Madu na kayin ma wa ai turning point i, mat tai shara kaba galoi mung sai, mat tai hpe galoi mung adum nga ra na re, nga tsun ai i. Petru gaw, Madu Yesu hpang kayin wa mat tai gaw dai rai sai. Ngai gaw Madu na mahkrum matup, Madu na machye machyang hpe sha kam nga hka, Madu Yesu a ga hpe ngai gaw n kam nga hka, mara kaba ai ngai re ngu tsun i, ya ndai Jinghpaw laika gaw, mara kap ai ngu tsun ai, rai tim, myen hku gaw apit mya daw tu ngai, English chyum laika gaw mung, mara law ai ngai ngu tsun i, mara kai law ai ngai, kaw na pru mawa u. Makam masham a ningpawt ninghpang wa hpa ta, ngai gaw mara kai law ai wa rai nga ai, dai rai nga ai. Dai shaloi Madu Yesu kaning nga ta? Nye hpang hkan nang u, nang hpe ya kaw na hpa ta? Masha hpe hkui ai, i, masha hpe hkui ai, tanga de i, tanga de, masha hpe hkui ai wa shapyin ya. Nga hkui ai wa n re, masha hpe hkui ai wa. Dai shaloi kasa Petru ni, Petru gaw, sumgawn ma kabai kau, li ma kabai, myit na lu daw, nga yawng hpe ma kabai kau i, langai mung n la ai, mauhpa re. Madu Yesu hpang dai hku hkan nang ma, kalang ta kabai kaw na hkan nang ma. Rai timung, makam masham sak hkrung lam sak hkrung shaloi Petru gara hku byin wa ta? Ngai yawng kabai da ngut sai, li ma kabai da ngut sai. Rai timung, Petru n kabai da gaw hpa ta? Madu hkum Madu kam ai myit le. Ngai yawng kabai na Madu Yesu hpang hkan nang wa sai. Ya mung Madu Yesu hte ngai rau jen sat na re, arau hkrum na, jahtum du hkra sa na re. Yesu hte kadai ma jahtum du hkra rau n lu sa n ri. Yesu sa sa ra na lam re ai dai gaw. Yesu hpe sa Karai Kasang gaw sa lam du htet ai, san da ai lam re ai majaw, Yesu sa mai sa. Rai tim Petru gaw, ngai ma Yesu, Madu Yesu hte rau hkan nang na re. Rai timung, shi masum lang nyet kau n ri. Dai shaloi, mara kai hkam sha ai. Ngut jang Madu Yesu hkrung lam shaloi, shi wa hkrum shaloi, gara mungga hpe n-gun jaw ta, anhte hti yu ai. Yawhan laika daw ba 21, kaji 15 hta hti yu ga. Ya shanhte jahpawt shat sha ngut jang, Yesu gaw Simun Petru hpe, Yawhan a kasha Simun e, ndai ni tsawra ai hta nang ngai hpe grau tsawra a ni, ngu nna san wu ai. Shi gaw, Rai sa, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga ai gaw, nang chye nga ndai, ngu nna htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, Nye a sagu kasha ni hpe bau nga u, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ndai gaw anhte daw kaji 15 kaw sha hti, 16, 17 hkan hti ga yang, Madu Yesu matut na san ai, nang ngai hpe tsawra i, nang ngai hpe tsawra i, ngu na masum lang san ai. Ya ndai gaw kaning nga ta? Ndai ni tsawra ai hta i, sape ni yawng i, ndai ni tsawra hta nang ngai hta, nang gaw ngai hpe grau na tsawra i, ngu Yesu gaw san ai. Yawng hte hte Petru hpe shingdaw dat ai lachyum rai nga i. Rai tim Petru kaning nga ta? Tsawra ai gaw, ngai tsawra gaw Madu Yesu chye ai. Ndai ga lachyum gaw hpa ta? Ngai gaw shanhte hta na Madu Yesu hpe grau tsawra ai wa re ngu hpe n kwi tsun mat sai, n wam tsun mat sai. Ngai tsawra ai, n tsawra gaw, Madu Yesu nang grau chye htum ai wa re nga ai, nang grau chye ai ngu lachyum. Matut na Yesu san tim Petru gaw, dai hku myit hte sha bai tsun ai ni. Madu Yesu sha chye ai, ngai gaw tsawra ai nga timung hpa lachyum nga na ta? N tsawra ai nga timung hpa lachyum nga na ta? Ngai na hkam sha lam gaw n teng mat sai. Ngai na myit hte grau chye gaw Madu nang re nga tsun ai shaloi, Madu Yesu kaning nga ta? Sagu ni hpe bau u, nye na sagu ni hpe yu bau u. Dai majaw, Petru a asak hkrung lam shawng nnan hpa ta? Ngai shut ai ngu hpe chye na ai shaloi, i, Madu Yesu hpang hkan nang wa na, masha hpe hkwi ai wa byin wa ai. Masha hpe hkwi wa byin wa. Ya, nambat lahkawng kaning rai ta? I, Madu na, i, makam masham Madu Yesu a ga ni sha Madu na myit hpe hkan nang ma wa ai gaw, Madu Yesu hpe nyet kau ai sha re ai ngu hpe chye na wa shaloi, i, Madu hkum Madu hpe n kam mat wa shaloi, Madu Yesu kaning nga ta? Ya kaw na nang nye na sagu hpe bau u, grai madang tsaw wa n ri, myit gaw nga hkwi wa re, masha hkwi wa re, ya gaw hpa ta? Sagu ni hpe bau ai wa re, Madu Yesu gaw. Shi sagu hpe bau na matu ahkang jaw ai. Dai ni anhte makam masham madang hpe yu ga jang, kaning rai wa rai ta? I, sagu hpe bau na matu atsam byin wa n re. I, sagu hpe bau na matu atsam hkum tsup wa majaw sagu bau shangun ai n re. Ngai na myit hte Madu Yesu sa chye ai. Ngai pyi, ngai hkum ngai nan pyi n chye ai wa rai nga ai. Madu Yesu grau grau chye ai. Madu Yesu chye ai. Madu Yesu dawdan ai mahtang teng ai. Ndai lachyum rai nga ai, nu hpunau ni. Langai naw hti yu ga i. Mahte laika daw kaba 15, daw kaji 21 kaw na 28 re i. Ndai gaw hpa rai ta nga jang, daw kaba 15, daw kaji 21 kaw na 28. Anhte ndai hpe shalai kaw na hpang jahtum daw de hti yu ga i. Daw kaji 26, 27, 28 sha hti yu ga i. Aten nau n nga sai majaw. Daw kaji 26 kaw na 28 daw ga hti yu ga. Shi gaw kasha a shahpa hpe la nhtawm gwi ni hpe jaw na gaw n sut nga ai, ngu nna htan wu ai. Dai numsha mahtang rai nga ai, Madu e, gwi ni gaw tinang a madu a sha ku hta na hkrat ai ayun ayaw hpe sha mai nga ai, nga ai. Dai rai nna Yesu gaw, Numsha e, na a kamsham ai gaw kaba nga lit dai, nang tsaw nga ai, nang tsaw nga ai hku byin wa lit ga, ngu nna shi hpe htan wu ai. Dai ahkying kaw nna shi a shayi sha mai mat lu ai. Ndai Chyum laika, anhte naw ni yawng hte chye ai Chyum laika re i. Hkanan numsha langai i. Shi na kasha numsha nat kap na Madu Yesu gaw, Dawi a kasha e, ngai hpe matsan dum la u, ngu Madu Yesu hpe kyu hpyi ai shaloi, hpyi nyam ai shaloi Madu Yesu gaw kaning nga ta? Ahkyak n la ya i. Mi n mu ai ni Madu Yesu hpe kaning nga ta? Dawi kasha e, ngai hpe matsan dum la e law, nga tsun ai Madu Yesu, nhtang yu na shaga la n re i? Nhtang yu na shaga la ai. Nang hpa byin yu ta? Mi mu yu, mai sai. Madu Yesu gaw nhtang tsun ya, rai timung, ndai numsha tsun ai shaloi, ahkyak n la ya, Dawi a kasha e, ngai hpe matsan dum la rit, ntim ahkyak n la ya. Matut na she tsun ai shaloi, Madu Yesu ga hkawm ai tsun ai. Kaning a ga da nga jang, ngai gaw de dam mat ai sagu ni a matu sa, dam mat ai sagu ni a matu sha sa wa re, ngu tsun ai. Israela masha ni, Yuda masha ni hpe tsun ai, dam mat ai sagu ni a matu sha sa wa re nga tsun ai shaloi, matut na numsha ni, matut na naw hpyi nyam ai, ngai hpe ma karum la rit, matut na hpyi nyam ai Madu Yesu, grau na sawng ai ga hpe nhtang tsun ai hpa da. Kasha a shahpa hpe gwi hpe n mai jaw ai, ngu tsun ni. Grau na matu Yesu gaw grau na sawng ai ga tsun wa. Dai shaloi ndai num gaw ging nga la, e, rai nga ai. Ndai gwi ngu ai gaw, sha ku hta kaw na, ndai saboi kaw na hkrat ai ataw ahkyep hpe sha na hkang nga ai n rai i? Dai shaloi Madu Yesu grai mau mat i. Na na makam masham grai kaba ai, ngu tsun ai. Na na makam masham grai kaba. Dai ni makam masham kaba ai ngu gaw, gara hpe tsun ai rai ta? Anhte Myen masha ni ma gwi nga jang, matsa jang gwi ngu tsun ai re i? Matsa jang gwi ngu tsun ai re. Ya Madu Yesu gaw matsa ai ga tsun ai n re timung, gwi ngu tsun jang i, grit nyam ai hpe tsun ai re i, gwi ngu tsun jang grit nyam ai hpe tsun. Dai majaw, gwi hpe n jaw ai, da, kasha lusha hpe gwi hpe n jaw ai, nga shaloi ndai num gaw, gwi rai timung, sha ku ntsa na hkrat ai lusha gaw, lusha na hkang nga ai n rai i? A, numsha e, na na makam masham grai kaba ai. Madu Yesu gaw, na makam masham grai kaba ai ngu shakawn ai gaw, gara baw rai ta, nu hpunau ni? Anhte myit mada da hte bung ai i? Anhte shadu da hte bung ai i? Anhte gaw gwi zawn re rai ma wa ai lam hpe tsun ai n rai i? Madu Yesu gaw, dam mat ai sagu ni na matu sha sa wa nga timung, ya ndai numsha hpe n hkye la ya i? Ndai numsha na yak manghkang hpe n hparan ya i? Hparan ya i? Dai majaw, ndai Chyum laika gaw, masha amyu hpe garan ginhka taw ai hpe madung tsun yu ai n rai taw nga ai. Lama na Madu Yesu gaw, mat mat ai, dam mat ai sagu ni na matu sha bungli galaw na matu sa wa nga jang, ndai num gade hpyi hpyi, matsan dawm na gade hpyi di Madu Yesu jaw na i? N karum ya na re. Rai timung, hpang jahtum yu nga yang, Madu Yesu gaw shi na kasha hpe shamai shatsai ya ai. Ndai hpe yu nga yang, Madu Yesu gaw masha amyu hpe garan taw ai n rai i? Ndai gaw myit masa hpe tsun dan taw ai. Chyum laika gaw myit mungkan hpe tsun dan taw ai, ngu sara kaba jahkring hkring tsun ai hte maren, anhte na myit mungkan hpe tsun dan taw nga ai. Lama na anhte na myit gaw ndai Hkanan num zawn re, galai mat ai, myit masin galai mat ai rai yang, Madu Yesu gaw anhte hpe gara hku ngu na, Myen hku yang လျစ်လျူရှုလို့မရဘူး, Jinghpaw kaning nga ta, anhte hpe n chye masu su na n re, Madu Yesu gaw i. Anhte man de Hkanan num zawn re, dai hku myit byin wa jang, Madu Yesu gaw anhte hpe gara hku na ma i, koi kau n mai ai, koi kau n mai ai. Anhte tsun ai ga hpe n na masu su ma n mai, koi kau ma n mai, galaw nan galaw ya ra na re. Mi gaw, dam mat ai sagu ni a matu sha sa wa nga timung, ndai num a myit masa kaning rai ta? Madu Yesu a myit de bung ma wa shaloi, Madu Yesu chye shangun mayu gaw dai rai sai i? Anhte gaw n shawk n kap ai ni re, n san n seng ai ni re. Dai myit hpe madun dan ai shaloi, n i, dai myit hpe madun dan ai shaloi, Madu Yesu gaw, a, na makam masham grai kaba ai, ngu tsun ai. Dai ni anhte gaw gara hpe madun dan yang she, Madu Yesu gaw makam masham kaba ai ngu, dawdan ya na ngu shadu ai ta i? Nawku hpung hpang hkan nang wa ai na magang, magam gun ai na magang, hkye hkrang la lam hkrum ai na magang, kaning rai myit byin wa na ta? Ndai Hkanan num zawn re myit byin wa na re, dai hku byin wa ra na re. Sara kaba Aung Soe Pat gaw America kaw na wa timung, Africa kaw na wa na, Karai Kasang bungli galaw ya law law hkrum wa timung, hpang jahtum tsun ai ga gaw kaning nga ta? Ngai hpa majaw, Karai Kasang gaw ngai hpe ndai ram shaman chyeju jaw a ta? Ndai ga sha tsun ai n rai i? Ndai ga rai nga, ndai ga sha tsun ai. Dai majaw makam masham, Karai Kasang gaw makam masham kaba dik ai, nang gaw, nga tsun ai, makam masham gaw hpa ta nga jang i? Petru a myit hta byin wa makam masham, kasa Pawlu a myit hta byin wa makam masham, dai ni turu Hkanan numsha a myit hta byin wa makam masham, dai ni anhte hpe woi awn taw nga ai, Karai Kasang a nchyang mayam a myit hta byin wa makam masham rai nga ai. Dai ni anhte ma ndai makam masham hpe sharin la na matu rai nga ai. Ngai ma ndai dawng ndai hpe sharin la hkam la lu ai hpe, nu wa ni hpe kachyi mi shat lai lai re. Ya, aten ma hpring mat sai i, matut na mungga tsun mi timung, matut na ngam daw timung ya, hpang lang she, a hkawhkang lu shaloi bai matut tsun na hku re. Dai na, madung hku na tsun mayu gaw, anhte myit mada da gaw gara re ta? Na wa magang kung hpan wa na, galu kaba wa na, chye chyang wa na, dai n re ai. Grau na matu hkum matu, Karai Kasang man hta, gara ram awu asin n shawp n kap re re ta ngu hpe, grau na chye na wa shaloi, Dai chye na wa shaloi Madu Yesu gaw anhte hpe hpa byin sai ta? Koi da n mai sai, koi da n mai mat sai. Dai shaloi ndai numsha gaw, nye na kasha hpe shamai ya rit ngu tsun ai n re i? Gwi rai nngai, dai majaw, saboi ntsa na hkrat ai adaw ahkyep gaw sha na hkang lu ai n re i, ngu tsun ai i? Dai myit hpe madun dan shaloi Madu Yesu gaw n mai koi kau da sai, hkye nan hkye la ra na re. Dai ni anhte nu wa hpunau ni yawng ma, Hkanan num tsan re, mayak manghkang hkrum ai ni nga na re, gya hka kit dut ai ten ni nga na re, amyu myu nga na re. Dai rai anhte man dai, Hkanan num tsan re, Madu Yesu man hta, Hkanan num a myit makam masham hte sit shang jang, Madu Yesu gaw anhte hpe karum ya na, shingtau ya na, lam woi ya na, anhte hpe matut na grit nyam ai myit hte ndai makam masham hte sak hkrung na matu matut na lam madun ya na re ngu hpe kam ai. Dai na ndaram mungga chyi mi sak sai hkam yu ai, akyu hpyi la ga. Tsaw htum galu kaba a nga Karai Kasang de wa e, nang wa chyi hpe shakawn ai, Madu Yesu gaw Karai Kasang a shingtai kasha re ai, rai timung, sumsing lamu a ahkaw ahkang aya yawng hpe kabai kau nna grit nyam ai, dinghta ga ntsa de yu sa wa nna, anhte matu gawng malai, wudang ntsa si hkam na yubak raw dat kau ya ai, anhte de arau sak hkrung lu na matu, Karai Kasang a ga hpe madat nna ndai bungli hpe galaw wa ai re. Dai ni anhte gaw Madu Yesu a hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam sha lu nna, ndai hkye hkrang la ai chyeju hpe hkam sha lu sha n re sha, Madu Yesu a myit hpe masrin la nna, Madu Yesu a yaw shada lam hte maren sak hkrung lu na matu, dai ni nawku hpung, Karai Kasang a nchyang mayam a marang e anhte hpe lam madun ya majaw chyeju shakawn ai. Dai ni anhte myit mada da ai sak hkrung lam ngu gaw, anhte gaw kunghpan wa na, chye chyang wa na, anhte gaw ndai hku shadu da rai timung, Madu Yesu ra sharawng awng ai, Madu Yesu ra sharawng ai makam masham gaw, ndai Hkanan numsha zawn re, madu hkum madu hpa n re ai ngu hpe, Madu Yesu man hta chye na ai makam masham rai nga ai. Karai Kasang wa e, dai ni anhte nu wa hpunau ni a sak hkrung lam hta ma, anhte nawku hpung hpang hkan nang wa magang, anhte na hkum shan, anhte na myit maw mawn ai lam ni, anhte na mungkan kaba wa n re sha, Karai Kasang a mungkan, Karai Kasang a sasana mungkan, Karai Kasang a mungga, anhte sak hkrung na grau na kaba wa na matu, anhte sak hkrung lam lani hte lani grit nyam wa nna, Madu Yesu a mungga lani hte lani grau na galu kaba wa na matu, matut na Karai Kasang wa lam madun ya rit. Karai Kasang wa e Petru gaw, Karai Kasang a matu, Madu Yesu a matu sak hkrung mayu timung, sak hkrung na atsam n nga wa hpe chye na ai shaloi, Madu Yesu gaw shi hpe matut na jai lang ai zawn, anhte nu wa hpunau ni ma dai ni, Petru hpe jai lang ai Madu Yesu, Karai Kasang a nchyang hpe jai lang ai Madu Yesu, dai ni anhte sak hkrung lam man ndai hku, anhte sak hkrung lam hpe galai shai ya let, makam masham jaw let, lam woi ya rit, anhte Jinghpaw lamang hpe ma matut na lam woi ya rit, Jinghpaw lamang kaw shang lawm taw nga anhte nu wa hpunau ni yawng a sak hkrung lam hta ma, Karai Kasang wa matut na bausin makawp maga lam woi ya rit, anhte hkum wa shagu hpe nang wa mungga, Ingri sasana hta lakung lakap shamying shatai ya rit, dai na mungga ahkying ten hpe chyeju shakawn ai. Yesu mying ningsang na gang e chyeju hpyi ap nawng ga Karai Kasang hte wa e. Amen. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai. Chyeju.